ad ten-ifru. Yuẓa uksum s ajenwi, yemmuten lḥeqq ay yettru. Ma tecfam-d i wass-nni, mi s-d-ssawlen ad ten-ifru. Ɛebban Remḍan i d-iɣli, ṣṣut-is yeddem-it waḍu. Arǧut, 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 ur ttruḥut ad twalim iɣsan, iɣsan n wid ur nemmut. Arǧut, arǧut, ad twalim tamurt, ffɣen-d izerman si dduḥ n tmeṭṭut. Yedda yid-sen, nitni uɣalen-d, ifassen urzen, lqed yeǧhed, lqed yeǧhed. Di tregwa ay yettazzal, ay yettraǧu lḥal, lḥal ad s-d-ifken nnuba, ad s-d-ifken nnuba. Isuḍ-d lbaṭel aderɣal, ɛemṛen-t-id d uzzal. Imdanen ur ten-izgil ara, ur ten-izgil ara. Am ccetwa am uzal, nrebḥ-d tuffal, am akken terra tmara, terra tmara. Yekfa wawal, lehna ur bḍan, truḥ teḍsa, wissen ad tuɣal, wissen ad tuɣal. Iṭij mi d-yerjem tamurt, yeggul ur s-ittaxer ara. Ageffur dayen nettu-t, ɣaben waman di tliwa. Igenni mi s-d-tṣaḥ tagut, ssxeḍ ur d-iǧǧa acemma. Qqaren ayen ifaten yemmut, ma d nekk ur umineɣ ara. Arǧut, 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 ur ttruḥut ad twalim iɣsan, iɣsan n wid ur nemmut. Arǧut, arǧut, ad twalim tamurt, ffɣen-d izerman si dduḥ n tmeṭṭut. Ibuɛemmaren d mcawaren, adrar yenhed, raḥen idammen, raḥen idammen. Uzzu mi t-ɣummen s leḥrir, yewweḍ-iten-id wexbir. Di Lmerruk d acu yesɛren, d acu yesɛren. Amejjir xas daxel n uɣdir, iẓuran-is ma ad beddlen, ma ad beddlen. Aɣyul irkeb-it lḥir mi yesla i zzhir, s atemmu yedhel. Kunwi, kunemti, widak i ɣ-d-ittwalin lawan-agi, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tẓallit lmeɣribiya tis snat, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt Awal n tlelli, tadwilt i wen-ittmuddun ilelli i wakken ad d-tefkem tiktiwin-nwen, i wakken ad d-tegrem ṣṣut-nwen, neɣ i wakken ad d-tefkem, yeɛni, ayen i tettwalim ɣef wawal i d-nettawi yal ass. Akken i tuɣem tanumi, ttawi-d awal i yeṭṭuqten, yeɛni deg imi n ugdud azzayri akka, yeɛni di lweqt-agi-nni. Ass-agi nebɣa ad nehder, xas akken, yeɛni mačči, nezmer ad nini mačči d lweqt-ines, meɛna amdan, yeɛni, yesɛi ara une date fixe bac akken ad ihder ɣef umezruy-ines, xas d lḥaǧa iɛeddan, meɛna d lḥaǧa d-ildin allen i ugdud azzayri, d lḥaǧa, yeɛni, ay yesḥefḍen amezruy i tmurt, yeɛni, surtout i widak ad d-ittenkaren di tmurt n Lezzayer, akken i neẓra yeṭṭuqet wawal di tmurt-nneɣ ɣef, yeɛni, widak i yefkan idammen-nsen ɣef tmurt n Lezzayer, widak i yuzzlen ɣef tmurt n Lezzayer, widak i yuzzlen ad kksen, yeɛni, tamurt n Lezzayer seg ifassen n uɛdaw aṛumi, u ad tt-id-rren s tiktiwin, ad telḥu s tiktiwin tizzayriyin, s tutlayt tazzayrit, yeɛni ad telḥu akken yebɣa wegdud azzayri. Meɛna, malheureusement, aṭas n widak i d-ifkan awal ɣef umezruy-agi, xaṭer mačči d yiwet, mačči yiwet la version i d-itteffɣen, yeɛni mačči d yiwet n tikti i d-iffɣen ɣef umezruy-agi, amek i d-iḍra. Donc, ass-agi nebɣa, yeɛni, ad nehder ɣef yiwen i yesɛan amkan lqayen deg umezruy, surtout di lgara n tmurt n Lezzayer, wagi d Mass Ɛebban Remḍan. Aṭas n widak, yeɛni, d-iqqaren yenɣa-t wa, yenɣa-t wa, llan widak, yeɛni, d-iqqaren yexdem siwa ayen ilhan di tmurt n Lezzayer, d aɣḍar i yettwaɣḍar. Or que llant d'autres versions n widak yeɛni d-iqqaren daɣen ula d netta yexdem ayen n diri, ula d netta yexdem akka, yexdem akka. Donc di tedwilt-agi, balak wigad i d-itebɛen tadwilt, tadyant i d-iɛeddan si 6 almi d 7, anda yeɛni aṭas n widak i iqeddcen deg umezruy n tmurt n Lezzayer, llan même widak yeɛni imjuhad i d-ifkan tiktiwin-nsen ɣef lmut n Mass Ɛebban Remḍan. Nwala mačči d yiwet n tikti, xas xulfent yakk kul wa d acu yeɛni i d-ittɣenni. Donc, puisque amkan n wegdud, amkan n Mass Ɛebban Remḍan gar wegdud azzayri d amkan lqayen, di tedwilt-agi nebɣa ad nmudd uṭṭun n tilifun i wegdud-agi, i wakken ula d netta ad yesɛu tagnit u ad d-yini, ad d-yefk awal-ines ɣef umezruy n tmurt-ines neɣ ɣef yiwen wergaz yecban Mass Ɛebban Remḍan. Ad nruḥ ad nkumasi tadwilt-nneɣ s usiwel amenzu, wagi d gma-tneɣ Ṣaleḥ si lǧiha n Uqbu. Ṣaleḥ, azul fell-ak, lɛeslama-inek a gma. Azul fell-ak a Yasin Amin, ssalamu ɛlikum wa ṛeḥmatullahi wa barakatuh, azul akk i ṣṣḥab Lmaɣribiya, azul i wigad yettḥessan Lmaɣribiya lweqt-agi-nni. Merḥba yes-k. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, imi d-tebdrem tamsalt-agi-nni, mi lukan Ṛebbi, teẓriḍ ussan-agi yeḥma lḥal, yewwi-d Ṛebbi wigad i d-ixedmen certaines révélations, ama d Weld Qebliya, ama d wigad i t-iqublen, yeɛni, s lǧawabat nniḍen, mačči d lweqt, xaṭer-nni yewwi-d Ṛebbi, nɛawed, mačči d taswiɛt anida ara nuɣal ad nettemseqerdac gar-aneɣ, xaṭer tamezwarut, ad ṛeḥmeɣ akk tigad yemmuten deg tura-nni, wigad i d-yeḥyan tamurt-agi-nni, ma d wigad ass-agi-nni i d-ixeddmen nɛawed certaines révélations, ad d-nini kan, lukan Ṛebbi, ad ḥemden Ṛebbi, teǧǧa-ten-id lgirra ar deffir, ass-agi-nni, wigad yemmuten ad ten-ǧǧen tranquille, akken i yebɣu yili, d nehni i seg tɣurumin ass-agi-nni, mais malheureusement, au lieu ad d-dhun, ad d-hedren tigad ass-agi i d-remplacin listiɛmar-nni, ils préfèrent ad sqerdicen wigad yemmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi, wigad ixedmen lwaǧeb-nsen, neqqar-d y a pas de guerre propre, tfehmeḍ, kul yiwen, ulac lgirra i yellan d tazedgant, ur llin ara deg-s ccrab, ulac anida ulac idammen, mi lukan Ṛebbi i ten-ǧǧin tranquille, wigad-agi, nniɣ-ak-d lɛebd akk d lɛebd yefka-t-id Ṛebbi d ḍḍaɛif, ixeddem lɣalaṭat. Tura Ɛebban, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḥem Ṛebbi akk ccuhada i yemmuten deg tmurt-agi, surtout, surtout wigad les architectes de la guerre de libération, wigad-agi stahlen kan ad ten-id-yadder lɛebd deg wayen lɛali. Tura nniɣ-ak-d, balak ayen i xedmen akkenni, nekkni aṭas i t-inwan d lixṣaṣ, balak aṭas i t-inwan d lɣalaṭat, i win i ixeddmen lgirra, win i les architectes-agi, ḥaca nutni i yeẓran d acu ara xedmen, d acu i wuguren ara d-mlilen. Alors, balak xedmen akka-agi-nni, pour balayer devant, pour voir plus clair. Tagi-nni i s-ixedmen annect-agi-nni, ad nehder f l'affaire n Melouza, d Lqum Urabaḥ, et ainsi de suite. Peut-être wigad i ixedmen annect-nni, peut-être il y a des exactions, yella-d cwiya lbaṭel, mais toujours est-il, yeqra les architectes-nni dagi, ur yezmir ara yiwen ad ixalef ayen ixedmen. Nekkni ad d-rfeḍ kan, ass-agi win ara yebnun lbaṭima, ad truḥeḍ ar l'architecte, ad d-ixdem le plan, ad d-ixdem, ad d-iniḍ yelha le plan, ad d-iniḍ ay ass-nni, mačči d amaṣwat ara k-d-inin ur yelhi wara. Yeɛni, d tagi i ẓriɣ nekkini, lukan Ṛebbi, nniɣ-ak-d, wigad surtout, wigad ixedmen l'histoire ass-agi-nni, imi ara tt-id-hḍer, imi ara tt-id-inin s leḥlawa, ur ilaq ara ad tili certaine agressivité, ur ilaq ara ass-agi ad nemseqcar deg wagar-aneɣ, ad nuɣal ad nerr lǧerḥ d ajdid, xaṭer-nni taluft i tilufa i d-iḍerrun tura akka-agi, i d-yellan akka-agi, lewqat i d-yellan akka-agi, wellah lɛaḍim, ad tt-id-nini i ilaq kan ad nezhu, wigad ad ten-neǧǧ, wigad yessnen imussnawen, les historiens, wigad i d-yecfan, wigad i d-iheddren lḥeqq, wigad, mačči wigad i yeṭṭfen aparti, bla d-wten wigad nniḍen, ay Yasin Amir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ṣaleḥ. Tanemmirt aṭas ula keččini ɣef tikti d-tefkiḍ, tanemmirt ɣef usqerdec i txedmeḍ. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Ɛacur si Tizi Wezzu. Ɛacur, azul fell-ak, merḥba yes-k. Azul, msixir, seg Waḍin i k-n-ssawaleɣ, Tliz Wadyas. Lɛeslama-k, Ɛacur, a gma-tneɣ seg Waḍin, merḥba yes-k. Cniɣ tudrem-d Ɛebban Remḍan, fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as yesmeḥ Rebbi. Fell-as yeɛfu yerḥem. Ɛni tura, yiwen n mexluq am wagi, yiwen akken qqaren akken, yiwen n wallaɣ. Akka, ttmuqul kan l'affaire n Buḍyaf, ttmuqul wagi, que belli iban kullec. C'est-à-dire? Azul. Anɛam. C'est-à-dire, d ayen akken yeḍran di lweqt-nni, Ayagi i d-iḍerrun tura. Ma d jarima, aɛdaw n yiḍelli yeffeɣ, aɛdaw n yiḍelli atan yeddur di Lezzayer. Ma teɣriḍ ad k-nɣen, ma tenniḍ tidet ad k-nɣen, akken txedmeḍ ad k-nɣen. Akka ara tesmuzgreḍ neɣ ya? Ass-agi, tameṭṭut-is wi tt-irran? Tameṭṭut-is yerra-tt Colonel Sadeq Sliman d Hilas. Ata Ṣaliḥ i s-qqaren, tameṭṭut n Lɛayac Ḥaydaraj, la rend visite à LBR. Ass-agi d acu ara d-yini bunadem? Tura qama smeḥsik ad yukan, yečča ad d-hedreɣ, ma ttmuqul, nekk ur listiqlal-agi, si on dit on est indépendant, nous sommes indépendants. Akka. Yerna ass-agi, yerḥem waldik, ruḥ ad tbarek ciri tɣerḍ lḥu di Lezzayer, wala ma tɛawdeḍ-as. Akka. Yerna ass-agi bunadem, aqi acḥal iberdan as-yɛa bunadem, ad ak-yini, flan inɣa flan, flan inɣa flan. Yerna macina attan gar-asen. Macina di neqla attan gar-asen. Buḍi fell-as yeɛfu Rebbi, iruḥ di 500 as-fkan-as. Kečč akk ulac faqen ad txedmeḍ sin akka d akken, acu-tt akka listiqlal-agi? Yerna aqcic i ten-iheddren akka, wagi i ten-iheddren akka, Allah ɣaleb, akken qqaren qay deg Waḍiyen, depuis 49 i yebda la régression. Anɛam. Asmi d-ijmeɛ taddart-nneɣ, as-qqaren, i wa s-iqqar d amakar, wa s-iqqar d asmi d-ijmeɛ, yenṭeq-d yiwen ɣur-s yeɣra. Ini acu akka tefhem ass-agi deg way, ini-as deg way d awal iqwu. Anɛam. Ma tmuqel la photo n Krim Belqasem, Colonel Sadat, Wamran, Muḥend Wiḥad. Akken tḥesbeḍ yiwen yiwen, la photo-nni ma d-yenna presque tin deg Waḍi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ak ibarek. Tanemmirt aṭas, a gma-tneɣ, ad tsemḥeḍ a gma-tneɣ Ɛacur, llan isawalen ilaq kul yiwen ad s-nmud tagnit i wakken ad d-ifk ṣṣut-ines. Ad nruḥ ad neṭṭef asawal n gma-tneɣ Brahim si Bwira. Brahim, azul fell-ak, lɛeslama-k a gma. Azul fell-ak a gma Yasin, akken lɛeslama-k keččini, wellah ar k-ncedha. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula nekkini cedhaɣ-ken a gma-tneɣ Brahim, tanemmirt aṭas. Ncallah, swal fell-ak, swal ɣef tid yellan akk yid-k a gma Yasin, ad ken-iḥrez Rebbi ɣef le sujet-agi, ad ken-iḥrez Rebbi imi ɣ-d-ttadren irgazen-nni dagi. Ad k-ibarek Rebbi ula kečč, tanemmirt aṭas. Sslam-iw i wid-nneɣ tid akk i d-ismeḥsisen, iɣriben akken ma llan. Imuḍan ad sen-d-ifk Rebbi ccfa sɣur-s, ncallah, d irgazen lɛali, wid d-yeqqaren ayen yellan. Anda ma llan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Brahim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma Yasin. Je suis responsable, gma Yasin, d ayen ara d-hedreɣ. Anɛam. Bon, igagi d-yeggran akka tura, lmujahidin-agi n tmesxir d-yeggran akka tura, ad ak-d-iniɣ amek teḍra temsalt. Pendant la révolution, il y a trois qualités i yeffɣen s adrar, a gma Yasin. Anɛam. Yiwet la qualité teffeɣ ad d-terr ttar, ad d-rren ttar-nsen. Yiwet teffeɣ tettbarayen ad d-iḥḍer wass-a. A wid yemmuten, d igad yeffɣen ɣef Muḥemmed ṣella ɛlihi wa sellem d wakal. Igad yemmuten, a gma Yasin. Ruḥen. Igad yeffɣen ad d-yerr ttar. Iffeɣ yuɣal d nneṛs. Igad yeffɣen ttbarayen i wass-agi, a gma Yasin, uɣalen d akk, balak Iblis yiwen deg-sen. D nitni i iḥekmen ass-a. Ass-a, ad awḍen, ad bedren Ɛebban Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi, yerḥem kra yemmuten d ccahid, ad yerḥem Rebbi, argaz tameṭṭut yemmuten ɣef wakal-agi, wa yessiɣzef Rebbi deg leɛmer, deg igad d-yeggran, widak. Ncallah, d ayen akk. Ass-a, a gma Yasin, d nitni i iḥekmen. Amek lqtila, nɣan. Amek? Ad rren ur heddren ara fell-as. Igad-agi d le pouvoir d iḥerkiten akken ma llan. Ad nɣen yerna ad cemten lɛebd, a gma Yasin. Neẓra ad d-tini, Krim, a lukan mačči d Krim, a lukan mačči d Ɛebban, a lukan mačči d Sɛmiruc, a lukan mačči d Zabana, ar Lezzayer ur tettili wara akka tella, akka ur tetteffeɣ aɣrum-is. Mačči d iwtal-agi nettwali deg tilivizyu d Ɛemmi Ɛmer neɣ d wayeḍ neɣ d wayeḍ. Subḥan Allah lɛaḍim. Wekkel-as Rebbi i zzman. Yefka ddala i leɛrur, ass-agi d nitni i iḥekmen, ad rren ad ttcemmihen deg wid i ten-yecban. Ad as-iniɣ stop, ṭixer i lehdur-agi, neɣra l'histoire, ḥkan-aɣ-d medden, neẓra d acu yellan, neẓra ṣṣafi, neẓra ccmata, neẓra. Ur ttḥerriket ara. Ncallah ya Rebbi, ad d-tekker tbuciḍant ad teglu s yes. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Brahim, tanemmirt aṭas, a gma-tneɣ, ak-ibarek Rebbi ula keččini ɣef usiwel-inek, ad ɣ-tsemḥeḍ kan, ilaq ad nmud tagnit i wiyaḍ, nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Meṣṭafa si Ḥasi Mesɛud. Meṣṭafa, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Meṣṭafa, aql-ik yid-neɣ? Allô, Yasin. Merḥba yes-k, a Meṣṭafa, lɛeslama-inek. Lɛeslama-k a Yasin, a gma, j'ai deux mots à te dire, lɛeslama-inek. Lɛeslama. Ẓriɣ wid, llan lɣaci aṭas i d-yettɛassan deffir-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ssawaleɣ d axeddam di Ḥasi Mesɛud. Allah ibarek. L'histoire de l'Algérie, a Yasin, a gma, tessneḍ, ssnen-tt akk les Algériens, ẓran am win nɣan Ɛebban, am win nɣan Krim, am win nɣan Meɛtub, am win nɣan Colonel Ɛmiruc. Anɛam, oui. L'histoire, la vérité tban, a win. D wway gar-aneɣ d nekkni, wway gar-aneɣ afus yekkat, wway gar-aneɣ a Yasin a gma, xas kkes aɣbel i wul-ik. Ulac wayen ikecmen ar uxxam-ik, ma mačči d mmi-s n ɛemmi-k ara t-in-yawi, ma mačči d gma-k ara k-yefken afus a Yasin a gma. Anɛam, oui. Alors, i leɛnaya-k a Yasin, nekk aql-i d axeddam beɛdeɣ di Ḥaci Msaɛud, est-ce que je peux ad tessawaḍeɣ sslam i yiwen, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut, c'est un capitaine, c'est un ancien maquisard, un ancien capitaine de l'armée algérienne, il s'appelle Roger Ɛeẓẓug. Ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi, comme je, ad nniɣ ǧǧiɣ-ak leɛnaya, a Yasin a gma. Awi tayeḍ yid-k, a Meṣṭafa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula keččini, fell-asen yeɛfu ya Rebbi, yerḥem akken ma llan yakli, ncallah amkan-nsen di ṛṛeḥma, bien sûr. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Merwan si Bgayet. Merwan, azul fell-ak, lɛeslama-k a gma. Azul fell-awen, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam, merḥba yes-k a Merwan. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f l'émission i txeddmem akka. Tanemmirt ula d kečč ɣef usawal. Maca kan kra lɛibad i d-iqqaren belli قناة المغاربية عدوة الوطن. Nekk ad wen-d-iniɣ قناة المغاربية صديقة الوطن. Ak-ibarek Rebbi. Atan قناة المغاربية, atan d agla-nneɣ. Madam atan luɛar tfekkun d-xeddreɣ did-wen cḥal iberdan, aql-iken d ccɛeb lǧazayri. Tanemmirt-inek. Akka gma. Ṣaḥit. Ma yella f usuji n yitran-agi yettnuɣun akka-yi. Mačči deg zikar tura mazal ttnuɣun yitran. Naɛam. Ɣas ad nɣen akk ddunit, mi mazal toujours ad ttbinen yitran. Anɛam. Akka gma, kul akken i d-yenna Meɛtub, atan netta yakan d itri nɣan-t. Mi t-nɣan Meɛtub, d lirhab, mačči d lirhab. D lḥukuma i t-inɣan, lḥukuma-agi, ma teẓra yiwen yejjin-itt, ad tekkes-it f rrif, ad t-id-txeddem. Ubeɛd lḥukuma-agi, tura ur neɛlim ara ma la d agla-nneɣ, parce que lukan d agla-nneɣ, lukan ttamnen s Rebbi, ttamnen s Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, akka, ur ttnuɣun ara lɛibad kan akka deg lbaṭel. Tfehmeḍ-iyi-d a gma? Anɛam. Kul ma d-iban yitri ad t-kksen. Kul ma d-iban yitri ad t-kksen, akken i d-yenna Meɛtub Lwennas, yenna-ak, igenni ur yeggar ara. Ah, d tidet. Itran toujours, toujours ad ttlalen. Ṣaḥ. Akka gma? Ah, d tidet. Tura ur neɛlim tura ma yella d Fransa i ɣ-iḥekmen. Ur neɛlim ma yella d Marikan, ma yella mazal-aɣ toujours yeɛni deg la guerre froide. Yeɛni toujours mazal-aɣ deg la guerre froide. Ncallah ad d-tban tifrat a gma-tneɣ Merwan. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini ɣef usiwel-inek. Ad nruḥ ad neṭṭef asawel n gma-tneɣ Saɛid si Draɛ Lmizan. Saɛid, azul fell-ak, merḥba yes-k. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam, merḥba yes-k a Saɛid. Saɛid akk fell-awen, ɣef wagi tettɛeyyiḍ. Merḥba, sslam-inek, tanemmirt. Surtout Brahim Lubira. Tanemmirt-inek. L'affaire Ɛebban Remḍan iban. D win yenɣan Krim, i yenɣan Buḍyaf, i yenɣan wiyaḍ. C'est pas la peine meqqar. Ḥwaǧeɣ kan ad d-inim, ilaq ad s-d-inim tidet, akk i d-ihḍer akka fell-as, acu yellan di tura. Ilaq ad tban acu yellan di tura. Anɛam. Awa, tebɛem lmitin, ula d ccuhada, ula d Meẓqu. Mačči d ayen iwulmen. Anɛam, oui. Ilaq ad tebɛem wiki, ilaq ad t-id-twerrim anda, acu xedmen di ṣṣura-nni, anda llan. Anɛam, oui. Tura lmujahidin ṣṣeḥ mmuten. Akken bɣan llan-d, ttarix am ṣṣeḥ ur yessin ara. Ilaq ad nwali acu yellan. Est-ce que d lmujahidin neɣ d lmujahidin fou neɣ la, ad tekrikiti kan di mudbet n Rebbi. Anɛam, oui. Allah yerḥem Ɛebban Remḍan, yerḥem ccuhada, s kra n win yemmuten mmuten. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam, tanemmirt-inek aṭas, a gma-tneɣ Saɛid. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Maɛuc si Bgayet. Maɛuc, azul fell-ak. Azul fell-ak a Yasin, azul akk imeddukal-ik n Lmaɣribiya, azul f Tzzayrin, Tzzayriyin, Lezzayer berra i Lezzayer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Particulièrement les amis Lmaɣribiya. Tanemmirt-inek. Ass-nni, ad yerḥem Rebbi Ɛebban Remḍan. Fell-asen yeɛfu yerḥem, ncallah. Aɣni ssawṭen, yeɛni, aɣni ssawṭen i wayen yellan ass-agi. Alors, nekki acu ara d-iniɣ, c'est l'organisateur, c'est l'architecte de la révolution, netta d gma-s, Muḥemmed Ɛerbi Ben Mhidi. Asmi teẓra Fransa le contenu de la plateforme de la Soummam, Dinna teɛlem belli teffeɣ lqaɛa n lakal n Lezzayer. Alors Ɛebban, il est derrière l'appel les étudiants, netta i derrière l'hymne national, النشيد الوطني, netta i derrière le FLN, Fédération de France, netta il a organisé le territoire national, le découpage, les grades deg l'ALN, le commissariat politique deg Juddura, la grève des 8 jours, la bataille d'Alger, asmi teẓra Fransa lecɣalat-agi lkelli teɛlem teffeɣ. Alors dinna bdan les services n Fransa qeddcen. Eh ben, yemmut Ɛebban, mbeɛd Ben Mhidi, par la suite ikemmel Ɛmiruc d Lḥewwas, Ben Bulɛid d Didou Chabon. Alors, i d-yeggran, acu i d-yeggran, tura mi Ɛebban yemmut jasadiyen, le corps-is yemmut, mais lɛeqliya n Ɛebban ur tettemmat ara. Yeǧǧa-aneɣ-d Ɛebban d Ben Mhidi, ǧǧan-aneɣ-d sslaḥ, ur yettemmat ara, ur yettemmat ara. Menna yemmet ayɣer? Ass-a, ayweq yesɛa ugdud azzayri, melmi yesɛa ugdud azzayri le problème, ad yuɣal i l'idée n Ɛebban d Ben Mhidi, ad ddakklen Izzayriyen. Bla ma ṭṭalan i ddin, niɣ i lluɣa, niɣ i tinna, ad ddakklen. Alors dagi yesserheb adabu. D ayen i ten-iǧǧan tura. Mi ara tesleɣ i Ben Ɛawda, en 80, le président de la commission de discipline du parti unique, yessufeɣ-d l'arrêté à l'encontre n Bouteflika, en 99, le même Ben Ɛawda, iɛelleq-as cciɛa n Athir i Bouteflika, wi tettru, wass-agi ad d-ixeddem les déclarations, ass-nni, les déclarations-nnek, ttesriḥat-ik a Sidi Ben Ɛawda, كاذبة وغير مقبولة. Gma-tneɣ Maɛuc. Rebbi wen-iɛawen a gma-tneɣ Yasin, u Rebbi yeḥfeḍ-kum. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt aṭas ula keččini a gma-tneɣ Maɛuc, ad k-ibarek Rebbi ula kečči ɣef usqerdec i txedmeḍ, akked tiktiwin i d-tefkiḍ. Nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Ɛebdelmalek si Sṭif. Ɛebdelmalek, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Gma-tneɣ Ɛebdelmalek iruḥ usiwel-ines, ncallah ula netta ad yuɣal i wakken ad d-ifk tikti-ines, neɣ i wakken ad d-yini d acu i yettwali ɣef wawal i d-nesqerdec ass-agi, ɣef wawal yeɛnan amezruy n tmurt n Lezzayer. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Ḥemza si lǧiha n Uqbu. Ḥemza, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam, merḥba yes-k a gma-tneɣ Ḥemza. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam, merḥba yes-k. Tselleḍ-aneɣ-d a gma-tneɣ? Azul fell-awen. Merḥba yes-k. Azul argaz lɛali. Azul Lmeɣribiya tamaziɣt. Lɛeslama-inek. La télévision tamaziɣt ولا عدوة pour ce système. حنا نحبوها. يعطيك الصحة. اللي يحب يحب واللي كره كره. هي والعربية. Tanemmirt. Parce que le peuple algérien, il parle la vérité, et la chaîne هذه, elle écoute au peuple algérien. أنا نقول لكم يا الشعب الجزائري، اللي راكو تهدروا ولا راكو، رانا نضيعوا في الوقت، كاع رانا كنتو تضيعوا في الوقت. أنا كبير، عندي قريب 70 سنة. أنا نقول لكم بكل صراحة، خليونا المجاهدين tranquilles، ماتوا الله يرحمهم، راهم في الجنة يتنعموا. حنا اللي رانا دروك، on est en train de souffrir. On souffre pour cette nouvelle génération. Alors, cette génération, elle veut pas écouter. حنا المجاهدين خدموا، حسب بن بوعلي، كولونيل عميروش، عبان رمضان، الخميستي، سي حواس، ceux-là, ils ont apporté l'indépendance pour le pays. Mais malheureusement, داولنا هاد le système، سرقولنا l'indépendance، الاستقلال، الرجال جابوا وماتت. أنا هادو بلا ما قلت أنا كاني أنا راني منهم. ما نقولش باللي je suis مجاهد، خدمنا كاني، حاشاك الحمار وخدم. Tout le monde, toute l'Algérie a travaillé. في وقت الاستعمار كاع جاهدوا في سبيل الله. خدمنا. ماتوا راهم في الجنة يتنعموا. دوك في كل ساعة نرفدوا ريسانهم القبر. هما راهم يتنعموا في الجنة. المجاهدين الله يرحمهم. الله يوسع عليهم. حنا اللي رانا نخلصوا دوك، on est en train de payer. On est en train de payer, on n'a pas écouté parce que ce système, il a jamais émemoré, il a jamais célébré la، كيفاش يقولوا يعني، ترحم على المجاهدين ولا يعني وقف على المجاهدين. Il a jamais, c'est la première fois. Alors, il y en a marre, On dit que ce système qui doit partir, qui doit laisser céder la place, parce que le pays, il est en décadence, en défaillance, et il est dans un état critique. Nous sommes dans un moment très critique. يعني راهي حالة راهي واعرة. هما رايحين يوصلونا لحالة مش مليحة. يا الشعب الجزائري فيق، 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 فيق. هادو كيف قالوا لهم؟ 1 دولار ولا 1 دينار في la caisse يكملوه وما يخليو والو. Normalement لو كان جات un état de droit, un état de droit légitime, et un état, il y aura une justice libérale, et cetera. Ceux qui ont volé des milliards نتاع الجزائر، ils doivent les rendre, ils doivent. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ḥemza, tsemḥeḍ, llan isawalen ay yettraǧun, ilaq kul yiwen ad s-nmudd tagnit i wakken ula netta ad imudd ṣṣut-ines. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Ḥamid si Tizi Uzzu. Ḥamid, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul fell-ak a gma Yasin, amecṭuḥ-nni-nneɣ Lmaɣribiya, lɛeslama-inek, azul fell-ak. السلام عليكم ورحمة الله Lmaɣribiya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. السلام عليكم ورحمة الله. Azul ɣef ugdud azzayri s umata, ama daxel n tmurt, ama berra n tmurt. Azul ɣef yergazen n lɛali i d-yessawalen ar dinna, tceɣɣeb-iten taluft n tmurt-a. Azul ɣef kra d-ismeḥsisen ɣef temsalt yeɛnan Lezzayer. Tanemmirt. Yeɛni a gma Yasin, ass-agi ɣef Ɛebban Remḍan, fell-as yeɛfu Rebbi. Ɛebban Remḍan, fell-as yeɛfu Rebbi, d netta i d l'élite, d netta i d la référence, d netta i d la démocratie, d netta i d l'Algérie démocratique et sociale. Ur nɣin ara Ɛebban Remḍan armi yemmut Lɛerbi Ben Mhidi, fell-as yeɛfu Rebbi, fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli, ad iǧɛel Rebbi amkan-nsen di Lfirdaws, di lǧennat Lfirdaws, ncallah. Ad ig Rebbi semḥen-aneɣ leɛtab-nsen, fell-asen yeɛfu Rebbi. Ncallah. Yeɛni Ɛebban Remḍan, c'était une référence. Lukan l'Algérie tetbeɛ abrid n Ɛebban Remḍan, ass-agi, yeɛni, c'est une puissance, une puissance économique, yeɛni, dans la région, une puissance au sens le plus large du terme. Ɛebban Remḍan, il avait 30 ans d'écart par rapport à sa génération. Yeɛni, il a été qualifié de traître par Ali Kafi, par Ben Bella. Vous voyez un peu le paradoxe. Ixaṭer wigad-agi ẓran irkelli belli acu yebɣa Ɛebban Remḍan. Ɛebban Remḍan yebɣa la démocratie, yebɣa l'état de droit, yebɣa i ugdud azzayri ad iɛac di rrafahiya, ad iɛac di lkarama, ad iɛac, c'est une puissance. Ur yettili ara à la botte de la République française de De Gaulle. Ɛebban Remḍan yemmut ɣef ugdud azzayri, bac agdud azzayri ad yili ḥur, ad yili d agdud yifen igduden. Ur nesɛi ara zzher a gma Yasin. Allah ɣaleb, ad yerḥem Rebbi ccuhada labrar. Walakin ass-agi, ma nesla-yas i gma-tneɣ Ɛli Benwari, ma nesla i yergazen yeɣran, ma nesla i wigad iwejden, i wigad iwalan ar zdat, ass-agi, Lezzayer, ncallah, yusa-d nnhar deg waydeg ara tekcem di l'état de droit, ad tekcem di la démocratie, ad tekcem di l'espoir meqqren, xaṭer l'Algérie ne mérite pas la place où elle est maintenant. L'Algérie ne doit pas se mettre à genoux, à genoux, i Fransa, wala au Fonds monétaire international. D ayagi i zemreɣ ad ak-d-iniɣ, agdud azzayri ilaq ad iẓer acu i t-iruǧan. Ncallah, ad d-iwali Rebbi tawwurt n leṣlaḥ, tawwurt n lxir, ad issaki Rebbi lɣefla n yergazen n lɛali. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ḥamid, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usiwel-inek. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Ɛebdelmaǧid si Bgayet. Ɛebdelmaǧid, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul a Yasin. Merḥba yes-k a Ɛebdelmaǧid. Ufik. Azul f imeddukal-ik Lmeɣribiya i ixeddmen yid-k. Azul f win i d-yettmeḥsisen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inek a Ɛebdelmaǧid. Ṣaḥit. Ass-agi, tamsalt f Ɛebban, ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi gad immuten. Ncallah. Tmurt-agi. Ncallah. Deg Lmeqrani alma d tura. Netta le premier cahid deg mi d-kecmen Iṛumyen, netta i d amezwaru, en 1800 déjà. Lmuhim. Ad k-d-iniɣ Yasin. Anɛam. Ɛebban. Ɛebban, il avait de l'avance sur son temps. Acu, bon, l'élimination-nni-ines. Anɛam. L'élimination-nni-ines, c'était les colonels. Mais ad hedreɣ ɣef Krim Belqasem, Krim Belqasem ur yebɣi wara l'élimination physique. Yebɣa l'élimination politique, ad t-ɛellen d résident surveillé. D Buṣuf i yebɣan ad t-yekkes carrément, bah, tura yeɛni Buṣuf, teqrar, c'est, yexdem, yeɛni yexdem, c'est l'initiateur du MALG, c'est un ancien révolutionnaire, mais il voulait carrément sa liquidation physique. Umbeɛd, imi, au moment où le lendemain-nni, ixneq-it, l'étranglé. Ɛebban, winna Krim yettḥeṣṣin imi yettɛeggiḍ akkenni Ɛebban, mi t-ineqq akkenni, yenna-yas a Belqasem, yenna-yas a Belqasem, yenna-yas atan tɣazeḍ aẓekka-inek. C'est-à-dire Belqasem ur yebɣi ara, Belqasem yebɣa kan ad t-ɛezlen. C'est-à-dire, ad t-ɛezlen akken i xemmen Misay Lḥaǧ. Wayeḍ, c'est liquidation physique. Voilà, résultat, tura aql-aɣ deg deɛwessu. Nekkni Leqbayel, le nationalisme, on peut trop, on est trop zélé. Tfehmeḍ? C'est normalement, d acu ad d-nini tura? Ad ten-irḥem Rebbi, yesɛed fell-asen. Inchallah. Ayen iɛeddan, iɛedda, l'histoire n'est pas propre. Ǧǧiɣ-awen talwit. Awi tayeḍ yid-k, a gma-tneɣ Ɛebdelmaǧid, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usqerdec i txedmeḍ. Tanemmirt ɣef isallen i d-tefkiḍ, bien sûr, ula keččini ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmurt n Lezzayer neɣ amezruy n yergazen yecban wigad-agi. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Tufiq si lǧiha n Uqbu. Tufiq, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Gma-tneɣ Tufiq, tesleḍ-aneɣ-d? Naɛam. Ma ulac uɣilif, lukan ad tbeɛdeḍ cwiya ɣef la télévision, a gma-tneɣ Tufiq. Tura beɛdeɣ, ṣaḥi. Ɛṭik ṣṣaḥa, tanemmirt-inek. Naɛam, tfeḍḍel, a gma-tneɣ Tufiq. Lɛeslama-inek, a xir. Allah yesselmek, merḥba yes-k. Ssneɣ-ak a xali, naɛam. Naɛam, tfeḍḍel, a gma-tneɣ Tufiq. Ma kan, Lmeɣrib, normalement. Naɛam, aql-ik Lmeɣrib, a gma-tneɣ Tufiq. Ad nehder kan, yeɛni, f tmurt-nneɣ. Merḥba s tikti-inek. Truḥ si diklu, truḥ si diklu tmurt-nneɣ, wayi ixeddem lxir i wayi, tmurt-nneɣ n l'Algérie, Bouteflika ixeddem-as lxir i Lgayed Ṣaleḥ, Lgayed Ṣaleḥ yettarra-yas lxir i Bouteflika. En 2004, yebɣa général Tufiq ad t-yekkes. Ini-as Bouteflika ur tuci ara général, ur tuci ara Lgayed Ṣaleḥ. Armi 2012, 2013, iqleb Lgayed Ṣaleḥ fell-as. Ini-as, ma d nekkini ad Bouteflika, axaṭer yezdi-yi en 2004. Mbeɛd tuɣal tayi, tuɣal tmurt-nneɣ tayi. Wa ixeddem lxir s wa. Tselleḍ-iyi-d? Naɛam, oui. Wa ixeddem lxir i wayi s tmurt n Lezzayer, ccɛeb-aya atan yeggumma akk ad iḥerrek. Sani ad teddu teswiɛt, a gma-tneɣ Tufiq, ma tkemmel akka? Anda tkemmel? Ad teddu, zik nekkni mi nella meẓẓiyit, qqaren-aɣ-d imɣaren tetteddu ɣer yiɣẓer, tura tagi iɣẓer. Lḥemla lɛali ad truḥ tmurt-aya. Ad d-ifk Rebbi ttawil. Ulac ttawil a xali, ulac ttawil. Ulac ttawil, ttawil ilaq ad iruḥ akk lgouvernement-agi. Lgouvernement-agi nesɛa ilaq ad iruḥ merra. Naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Tufiq, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef tikti, tanemmirt ɣef usiwel-inek. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Yusef si Tezmalt. Yusef, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen. Merḥba yes-k a Yusef. Mselxir fell-awen a xuya. Kima d-fkeɣ kan cwiya ṛṛay-iw ɣef Ɛebban Remḍan, ad t-yerḥem Ṛebbi. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Anɛam. Ad yerḥem Ṛebbi akk imjuhad yemmuten ɣef tmurt-agi, ncallah. Iwaṭaniyen, iḥurriyen n ṣṣeḥ. Ncallah. Ɛebban Remḍan ay d-yenna ṣṣeḥ, lukan yella Ɛebban Remḍan, arraw n ccuhada ur ttruḥun ara akk, ur ferrqen ara akka, ur ttuɣalen ara les branches. Arraw n ccuhada tura ulac wamsakit wa ten-isemlilen. Uɣalen ferqen-ten akk, wa fkan-as isurdiyen, yuɣal yedda, yuɣal yekkat atmaten-is. Wa, yal yiwen amek i s-xedmen, wa meskin ur yeṛwi ara aɣrum, aql-aɣ yiwen d nekk ad d-hedreɣ nekkini personnel, rebɛa ccuhada deg uxxam-nneɣ, rebɛa, ya quatre personnes i yemmuten deg uxxam-agi-nneɣ. Fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Aba, ḥeqq Ṛebbi lɛalamin, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, vraiment, d acu ad d-nini tura. Fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Ama ur nesɛi ara akk, aql-aɣ akken rien du tout, mais kli nefreḥ, on est fiers, nteddu, ma tiṭṭawt, lḥemdullah, deg zzman, s wudem n Ɛebban Remḍan-agi, d wayeḍ, d wayeḍ, on est fiers, s yisem-iw. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Lukan am wigad-agi d-yegran akkagi, almi mmi-s n ccahid-agi yezmer ad as-fkeɣ bonjour mliḥ mliḥ, ad sellmeɣ fell-as, Azwaw. Ussan-agi yefka-yasen-d yiwet lḥiṣa akken i lmujahidin-agi-nni, ur ẓriɣ wara ma ṣeḥḥan neɣ deg tebnin i d-walan iman-nsen. Axaṭer lukan ṣeḥḥan daɣen aḥeqq Ṛebbi ur fkin afus deg tlawin n ccuhada, ur fkin afus deg warraw n ccuhada, ur fkin afus deg wigad ixedmen tura. Nuɣal ccɣel d iɛebbaḍ-nsen, wa ibennu icapuṭen, wa yettaɣ les bars, wa yettaɣ ayen. Nekk ad irḥem Ṛebbi Ɛebban Remḍan, a lukan d netta ḥeqq Ṛebbi arraw n ccuhada ad bhellin am yiwen ufus akkagi. Yezmer ad d-iniɣ a Yasin a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Temsaw ɛla xir, ad iqwi Ṛebbi argaz n lɛali, ad iqwi Ṛebbi waṭaniyen d Ṛebbi. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Yusef. Tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usiwel-inek, tanemmirt ɣef tiɣri i d-tegreḍ ula d keččini, tanemmirt gma-tneɣ Yusef. Ad nruḥ ad d-neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Ḥakim si Bgayet. Waqila iruḥ usiwel n gma-tneɣ Ḥakim, ncallah ad d-yuɣal ula d netta, i wakken, yeɛni, ad ifk tikti-ines neɣ ad ikemmel ṣṣut-ines ɣer widak akk i d-isawlen, yeɛni, kul yiwen d acu i yettwali, kul yiwen d acu d tikti-ines, xas akken mxalafent. Tadwilt, ncallah, awal n tlelli, tejmeɛ-itent-id yakk, i wakken, bien sûr, yeɛni ad d-teffeɣ ɣer taggara s yiwet ay dduklen akk ɣer, yeɛni, ɣer yiwet lǧiha. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Racid. Racid, azul fell-ak. Racid iruḥ usiwel-ines, ncallah ad yuɣal ula netta i wakken ad ikemmel awal-ines. Donc, ayen i yessaram wegdud, bien sûr, lehna d talwit, mi ara tmuqleḍ, c'est-à-dire mi ara twaliḍ acḥal i yefkan idammen-nsen ɣef tmurt n Lezzayer, neɣ widak, yeɛni d-iǧǧan arraw-nsen, yeɛni di leɛmer meẓẓiyen, i wakken ad sɛeddin taswiɛt akken i tella, neɣ ad qeblen taswiɛt akken i tella. D annect-agi i yeǧǧan tadwilt, yeɛni tejmeɛ-d akk ṣṣut-nwen, tejmeɛ-d akk tiktiwin-nwen. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Brahim si Lḥarac. Brahim, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul fell-awen, azul akk ɣef ṣṣḥab Lmeɣribiya. Merḥba yes-k a Brahim, ṣaḥi. Tazwara ad d-iniɣ ass-agi l'émission-agi tecbeḥ mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Mais vraiment, yeɛni, ça choque ma nwala akkagi la photo Ɛebban. Anɛam. Yeɛni, yiwen am nekkini, j'avais des larmes aux yeux. Ɛla xaṭer argaz-agi, neẓra amezruy-ines. Ur nezmir ad t-neffer. Ayen i yexdem i tmurt, mačči d ayen ara neffer. Malgré netta yemmut, mi ɣer-neɣ ur yemmut ara. Ɛla xaṭer mazal les idées-ines ssaggadent le pouvoir. Aṭas les idées i yexdem. Alors, ass-agi nekkni ɣer-neɣ mazal-it yedder. Mazal ttaggaden tigad i t-yenɣan. D widak i d-mazal deg lḥukm, u tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Brahim. Tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usiwel-inek. Tanemmirt, yeɛni ɣef tikti i d-tefkiḍ ula d kečč. Donc, yeɛni ad nmekti kan belli mačči d asmekti neɣ mačči, yeɛni am akken i k-qqaren, taẓrart lmeɣribiya tecɛel times deg ugdud azzayri, meɛna xaṭi, icebba ya Rebbi, d taẓrart i yettmuddun ṣṣut i ugdud azzayri, d taẓrart i yettaldin tiwwura i ugdud azzayri, wakken ad tejmeɛ tiktiwin n yal azzayri anda ma yella, swa daxel n tmurt neɣ berra-ines, swa xas akken mxalafit tektiwin. Donc tadwilt-agi tettajmaɛ-itent-id i wakken, yeɛni ad tmudd ṣṣut i yal amdan anda ma yella. Donc, ad nkemmel awal ɣef wayen ad nehder akka deg wass-agi, ɣef umezruy n tmurt n Lezzayer, ɣef irgazen, yeɛni, i yefkan tirwiḥin-nsen ɣef tmurt n Lezzayer. Ɣef wannect-agi nesɛa yiwet n la vidéo, ad nruḥ ad tt-id-nwali, wa d-nuɣal ɣur-wen, ncallah. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, l'équipe technique ma yella tezmer ad ɣ-d-tessewjed akka la vidéo-agi, ad nwali, wa d-nuɣal ɣur-wen. قال له الموت تاع عبان. قلت له علاش يمرض؟ عبان ما قتلتوش. ال réponse تاعو قال لي: وانا قتلته وحدي؟ قلت له: مانيش نقول لك قتلته وحدك ولا مع الناس. الشيء اللي على بالي قتلته والسلام. ما قالكش شكون اللي كانوا معاه ولا ما قالكش؟ لا. هذا وش قال؟ قال لي: احنا كان مشكل مع عبان، وهو مع واحد ال commandant، كانوا حبوا يديروا انقلاب علينا. عبان و commandant. واحد ال commandant. قال لي: ودرنا لجنة، حكموا عليه باش bac yettesgen. Akka i d-twalam la vidéo, yeɛni, n yiwen akka umjahed i yellan akka di lweqt-nni, yiwen i ixulḍen, yeɛni, tarbaɛt-agi yettwassnen akka di lweqt-nni s Wad Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem d wiyaḍ. Wagi d yiwen seg wigad i d-ifkan tikti-ines ɣef lmut n Mass Ɛebban Remḍan. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Muḥemmed si Lezzayer. Muḥemmed, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Gma-tneɣ Muḥemmed, tselleḍ-aneɣ-d? Lɛeslama-inek a gma-tneɣ Muḥemmed, merḥba yes-k. Azul fell-awen. Azul fell-ak a gma-tneɣ, merḥba yes-k. Allah iselmek, tanemmirt a gma. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kan kra imeslayen kan f Ɛebban Remḍan, axaṭer akk ass nsell belli meḥsub ccɣel nɣan-t, nsell belli meḥsub ccɣel ḥkan-d fell-as la dernière fois, meḥsub inna-ak, ihder-d weld Qabli, ak iqqar belli wagi kan iqqar-aɣ-d akka, iqqar-aɣ-d akka, ccɣel les insultes. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Nekk tura acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkni asmi neqqar di primaire, xedmen-d akk les martyrs n mois de mars, semlan-ten-id akk, Amiruc, Allah yerḥmu, Ɛebban, Ɛisa Tidir, semlan-ten-id akk, mmuten belli uqmen-asen le titre Cuhada mars 57. Anɛam. Donc, ma teɣreḍ akken, asmi nella meẓẓiyit, ur nefhim ara, asmi tt-neɣra, mais asmi nesla s imeqqranen yakk lejdud-nneɣ nesla amek yakk i tɛedda la révolution-nneɣ, nufa belli, amek i k-qqaren, tagrawla kan ukren-tt en 57. Kksen wigi seg ubrid bac ad ḥekmen wigi tura. Tura aql-aɣ en 2015, ad d-ikker yiwen, ad k-d-icettem Ɛebban, alors que Ɛebban, netta i d-yorganizin le congrès de la Soummam. Ma yakk d wayen nniḍen, ad d-iruḥ yiwen tura, imergan n tefsut-agi kan, ma akken i yeqqar Lwennas, imergan n tefsut-agi kan i yeṭṭfen tura, i ɣ-ṭṭfen da kan, atan aɣ-kessen am lmal, ad d-kkren tura, atan rwin tamurt, atan ččan-tt, imiren ad d-kkren ad d-cettmen widen i yewten ɣef tmurt. D ayagi kan. Donc, nekkini, ɛla ḥsab acu i fehmeɣ nekkini, wid, ata, tura aql-i ttwaliɣ en direct, aql-i ttwaliɣ winna-tni weld ẓemmer-nni, win akken i d-zaknen tura, i d-ihedren ɣef Ɛebban, sliɣ-d icettem-it-id. Donc, ayagi kan yakk meḥsub d ayen ibanen, bac ka Ɛebban, tura Ɛebban d argaz, bɣan neɣ ugin. Bac mat 1942, akken i d-nnan imezwura, d argaz ad iqqim, d argaz ad iqqim, xir netta i yemmuten, wala wigi ɣ-ṭṭfen tura, atan rwin tamurt, rran-tt i yiɛdawen. Nɣan argaz bac ad tt-rren i yiɛdawen. D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Muḥemmed. Tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usiwel-inek. Tanemmirt ɣef tikti i d-tefkiḍ ula d kečč. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel n gma-tneɣ Ḥakim si Bgayet. Ḥakim, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Azul fell-awen, a gma-tneɣ Yasin, azul s kunwi yettmeḥsisen lawan-agi, ẓer Lmeɣrib. Merḥba yes-k ula d kečč. Ɛla kulli ḥal, Allah yesselmek. Ɛla kulli ḥal, taluft n Lezzayer d tin i ɣ-iceɣben mliḥ mliḥ, a gma-tneɣ Yasin. Walakin nekni ass-agi nebɣa ad d-nini tamurt n Lezzayer ɛzizen, ɣef wacu i ɣlin 1,5 milyun n ccuhada. C'est tout le monde, ass azekka, سوف يكتب التاريخ. سوف يكتب التاريخ مليح مليح a gma-tneɣ Yasin, puisque wacu fkan afus i lekla a gma-tneɣ Yasin. Des fois qqaren-ak llan lmujahidin. بين قوسين ur nwiɣ ara llan a gma-tneɣ Yasin, i wacu? Kan llan lmujahidin mazal ddren, ilaq ččaten-d wul-nsen f ayen iḍerrun a gma-tneɣ Yasin. Kif ass-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, ddren ccuhada. C'est dommage. Ččuren-asen akken lǧuhad-nsen a gma-tneɣ Yasin. U ɣur-k daɣen ikabaren, qqaren l'opposition. Ur nesɛi ara l'opposition di tmurt n Lezzayer. L'opposition, ttfen akursi, ad iččar aɛebbuḍ-nsen a gma-tneɣ Yasin. Ad neqqel daɣen ɣer ccɛeb, ccɛeb daɣen illa, nesɛa snat les catégories. C'est des vérités a gma-tneɣ Yasin, ilaq ad d-nini ass-agi. Ccɛeb nesɛa deux catégories. Yiwet, tinna i yesɛan, tečča, terwa, sɛan imelyaren, ur ttekkaren ara puisque feclen. Voilà, deuxième catégorie, c'est des pauvres malheureux, msakit, ur zmiren ara ad kkren, a Yasin, a gma-tneɣ, ugaden ɛni ar lḥebs. Yeɛni, ulawen ččuren, ifassen ttwaqqnen. D annect-a, yeɛni, d-neqqar tamurt n Lezzayer, akken i s-qqaren, ḥerren-tt-id izmawen, ččan-tt idebbiwen. Widak i yeɣlin iḍelli, msakit, ad ten-yerḥem Rebbi, ad yesɛu Rebbi fell-asen. Ruḥen akken kan. U ass-agi atan gar anda yella Lɛerbi Weld Xlifa, lwaḥed widak i yellan akka, Ben Ṣalaḥ, d l'équipe i yellan akka, i yesɛan 70, 80 sna, walakin ttarix azekka ad d-icehhed a gma-tneɣ Yasin. S kra win yefkan afus ɣef tmurt n Lezzayer, ad t-yefk Rebbi fell-as afus. Ncallah. Ssalamu ɛlikum a gma-tneɣ Yasin. Tanemmirt a Ḥakim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini ɣef usiwel. Ad nruḥ ad neṭṭef asawaḍ, asiwel n gma-tneɣ Ḥmed si Tizi Uzzu. Ḥmed, azul fell-ak. Merḥba yes-k a Ḥmed. Allô. Lɛeslama-k a Ḥmed, merḥba yes-k. Ssalam. Wa ɛlikum ssalam, merḥba yes-k a gma. Allô. Anɛam, gma-tneɣ Ḥmed, tesleḍ-aneɣ-d? Tura, ɛziz fell-awen tamezwarut. Merḥba yes-wen ula d kečč. Tura, ɣef Ɛebban Remḍan, yax. Anɛam. Ɛebban Remḍan, asmi yusa-d Ǧamal Ɛebdelnaṣer ɣer lxeṭba dinna, iqqar-as, tekfina u tekfikum. Aha. Anɛam. Allô? Anɛam. Allô? Anɛam, ad k-d-nsel a gma-tneɣ Ḥmed. Mbeɛd, yenna-as, ẓriɣ, d Iǧazayriyen i yemmuten, mačči d Imaṣriyen. Anɛam, oui. Iḥiwez-it. Deg uḥiwez-it iḥiwez, iweṣṣa Bumedyen, yenna-as, waki ma teǧǧam-t ur tettafem ara iman-nwen. Waki ilaq ad t-tenɣem. Allô? Anɛam. Mbeɛd nɣan-t. Xaṭer Ɛebban Remḍan ccɣel d Hitler-nni n Lalman. D Hitler, ad t-yerḥem Rebbi, yeɛfu fell-as. Fell-as yeɛfu. Iwa, Ɛebban Remḍan, ssneɣ-t di Ǧerǧera. Allô. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Ḥmed, tanemmirt aṭas ula keččini ɣef usiwel-inek, tanemmirt ɣef tikti-inek. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Rabaḥ si Tizi Uzzu. Rabaḥ, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Waqila iruḥ usiwel n gma-tneɣ Rabaḥ si Tizi Uzzu, ncallah ula netta ad d-yuɣal usiwel-ines i wakken ad yesɛu tagnit ad d-ifk tikti-ines neɣ ad isterḥem ɣef widak i yefkan idammen-nsen ɣef tmurt n Lezzayer, neɣ widak, yeɛni, i yeǧǧan, i yefkan tirwiḥin-nsen i wakken ad d-kksen tamurt n Lezzayer seg ifassen n uɛdaw aṛumi, i wakken ad tt-id-rren ɣer ifassen-nsen, i wakken ad telḥu s tiktiwin tizzayriyin, i wakken ass-agi daɣen agdud i d-yekkren mbeɛd-nsen ad yidir di lehna d talwit, u ad tekfu, yeɛni, ad kksent, yeɛni, ad kksen iɣeblan si tudert-nsen. Ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i wegdud, ad nruḥ ad nmudd asawaḍ i gma-tneɣ Yusef si Tizi Uzzu. Yusef, azul fell-ak, lɛeslama-inek. Yusef, aql-ik yid-neɣ? Allô. Azul fell-ak a Yusef. Azul fell-awen. Merḥba yes-k a Yusef. القناة المغربية. Lɛeslama-inek. الحمد لله، ça va شوية، لاباس؟ Lḥemdulillah, aswal fell-ak. الحمد لله. Bon, allô. Anɛam, aql-ik yid-neɣ a Yusef. السلام عليكم. Wa ɛlikum ssalam, merḥba yes-k. عسلامة، ad hedreɣ tifis, ad hedreɣ direct. Allô. Anɛam, aql-ik en direct a gma-tneɣ Yusef, aql-ik yid-neɣ. السلام عليكم، القناة المغربية. Ad cekkreɣ كل les journalistes n القناة المغربية. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula kečč. يعطيك الصحة. Bon, nehder-d ɣef l'assassinat n Ɛebban Remḍan, akka? Anɛam. Acu ara d-iniɣ a gma, Ɛebban Remḍan, c'est le symbole n tmurt n Lezzayer. Ɛebban Remḍan d ssawra. Meɛna, Ɛebban Remḍan d ssawra, ssawra n novembre. Normalement, akka neɣ xaṭi. Anɛam. Mačči nekkni d igerdan, ur nmeqqer ara mliḥ ɛla kulli ḥal. Mais neẓra qu'est-ce qui se passe, yella ttarix. Anɛam, oui. Akka, yella ttarix, ttarix ad icehden, mačči d nekkni ad icehden. Ma d wigi i ɣ-iḥekmen tura, ay aḥbib, wigi mačči d yiwet i d-ilulen ara d-ilalen. Mačči d yiwet ara d-snulfun wigi. Wigi i ɣ-iḥekmen. Ḥekmeɣ, c'est une bande organisée. Lmuɛaraḍa-agi, ay aḥbib, diɣen, win umi ččuren lǧib-is, ad iruḥ, ad yettu kullec, ad yettu izerfan-nni n umdan f ay yekkat. Lḥaṣul, nekkni ala nettɛici dagi, amek ara k-d-iniɣ tura, mačči d tamɛict axir. Ad ifk Rebbi ttawil. Ad d-iniɣ kan yiwen umeslay. D kunwi ara ixedmen, d kunwi ara isuffɣen tamurt-agi deg ukan-agi tella, mačči d nekkni. Parce que dagi ulac acu nezmer ad nexdem. Dagi, les Algériens rran-asen tamdelt. Tuɣal temdelt a ccix. Anɛam. Anɛam. Donc, teqqimem kunwi dinna, l'étranger. Am kunwi d-llan. défendre, neɣ xedmet-aɣ lmasirat, ad nwali lmasirat, ad nwali, ur ẓriɣ ara, xedmet-aɣ leḥwayeǧ dinna, bac ad d-iḍer nekkni dagi, ma ur texdim ara kunwi dinna, dagi ur d acu. Ncallah, a gma-tneɣ, ncallah, a gma-tneɣ Yusef, d annect-agi uma tella tedwilt-agi, u annect-agi, i wakken yeɛni ad tefk tagnit i yal Azzayri ad d-ikcem s tikti-ines, i wakken ad tejmeɛ akk tiktiwin n wegdud azzayri anda ma yella, swa daxel n tmurt neɣ berra-ines. Akken nelḥeq ɣer taggara n tedwilt-agi, aɣ-semḥen widak ay yettsinin ad sawlen, idehma lweqt, mazal ncallah tidwilin tiyaḍ, i wakken ad nmudd tagnit i yal yiwen ad d-ifek tikti-ines. Ad cekkreɣ akk widak i d-iddan yid-neɣ almi d tura, daɣen kunwi i d-isawlen, ad wen-d-iniɣ, ad wen-ibarek Rebbi. Yeqqim-d kan ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin.